Siemanko, sorry za obsługę. Nominuję Maxia i 3XL. Pozdro. Sami jesteśmy tym największym złem, dlatego właśnie tak brzydzę się światem. Na co dzień to się tak darzą pogardą, a teraz takowi to chcą zbierać papier. Wow! Od kiedy obchodzi nas tak ludzka krzywda? Wybucha samochód, pułapka, toczy się wojna, misja na wizjach. Tam wybucha bomba, tam wirus zbiera swój plon, a ja w tym czasie se siadam wygodnie i odpalam joint. Zaczynam lot, lecę tak sobie nad całym tym złem, które już wypukało mnie dawno. Czekam spokojnie, aż wszystko to jebnie, wisząc nad miastem. Palę to, palę to.